Bon, شفنا la première méthode pour prévoir le sens d'évolution d'une réaction acido-basique. On a calculé la constante d'équilibre تاع هاد la réaction. ولقيناها évolue في le sens 2 parce que في le sens 1 لقيناها 10 moins 6, في le sens 2 c'est 10 puissance 6. معناتها la réaction totale في le sens 2, sens de formation تاع les deux espèces, معناتها هادو اللي يكونوا en excès par rapport لهادو. كاينه une deuxième méthode, c'est la règle de gamma. Deuxième méthode, règle de gamma. Bon, هاد la règle de gamma اش تقول؟ حنا هاد la réaction, chaque réaction acido-basique formée par deux couples, فيها deux couples, فيها deux valeurs de pKa. معناتها عندنا deux couples, chaque couple caractérisé par une valeur de pKa. حنا قلنا HCN CN- égale 9,2 و pKa هذا نسميه 1 pKa ولا هذا نسميه 2 وهذا pKa HF F moins هذا pKa 1 égale 3,2 3,2. Ok, bon, la règle de gamma, je préfère travailler avec la règle de gamma parce qu'elle est plus facile في الخدمة تاعها على هاد la méthode de calcul تاع la constante d'équilibre. La règle de gamma اش تقول؟ تحكم les deux valeurs de pKa تبلاصيهم sur axe تاع les valeurs de pKa. Ok, tracer échelle de pKa verticalement و تكلاسي les deux valeurs. Bien sûr, la plus petite تجي هنا 3,2, la plus grande تجي هنا 9,2. تكلاسي les acides sur la gauche, les bases sur la droite. عند 9,2 شا عندي comme acide؟ عند 9,2 عندي HCN comme acide, CN- comme une base. عند 3,2 عندي HF comme un acide, le F- comme une base. نكومباري les acides. شكون l'acide le plus fort entre l'HCN et HF؟ حنا قلنا acide plus fort, c'est l'acide qui possède pKa plus petit. pKa plus petit. Base plus forte. Base plus forte, c'est une base qui possède un pKa plus grand. Donc, هنايا في les deux espèces, نكومباري les deux acides, شكون le plus fort؟ C'est l'acide qui possède pKa plus petit, معناتها هذا le plus fort. Acide plus fort. Entre CN- et F-, la base la plus forte, c'est la base qui possède le pKa plus grand. هذه هي la base la plus forte. وندير la réaction entre CN و HF. Acide plus fort plus base plus forte forme la base la plus faible plus l'acide plus faible. L'acide plus faible. هذه هي gamma, règle de gamma. تراسي gamma في هاد la معناتها شنو نقول؟ La réaction prépondérante ou la réaction, donc réaction prépondérante se fait entre réaction شنو نقول؟ Réaction prépondérante se fait entre Cn- plus HF donne F- plus HCN. هذه réaction prépondérante ولا entre parenthèses favorable. Donc خرجت في هذه la réaction. هذه هي la réaction favorable. وكان كومباريها مع la réaction اللي مدها لي، هاي la réaction اللي مدها لي، معناتها راهي تقول باللي CN مع ال HF donne F- plus HCN, c'est le sens 2. هاي le sens 2. معناتها système évolue في le sens 2. Ok, معناتها réaction راهي évolue في le sens 2. دوكا بقات في la constante d'équilibre. La constante d'équilibre, بلا ما نروحو نحسبو نديرو هذاك le rapport ونضربو في H3 plus ونقسمو H3 plus directement. La constante d'équilibre معناتها gamma عطاتني le sens, sens 2, évolue, la réaction évolue في le sens 2. La constante d'équilibre في هذا le sens directement, c'est 10 puissance valeur absolue تاع delta pKa. Valeur absolue معناتها la valeur positive تاع delta pKa. 10 puissance valeur absolue هنا valeur pKa 9,2, 3,2, c'est 9,2 moins 3,2. Delta pKa, c'est 9,2 moins 3,2, c'est هي 10 puissance 6. وش تقول؟ 10 puissance 6 معناتها la réaction تقول est هنا كبيرة على 10 puissance 4. La réaction est totale dans le sens 2. معناتها réaction اللي مدها لي هذه جات تنجم تقول عليها la réaction اللي مدها لي هنايا في les données هذه تقول elle est totale في le sens 2. تاني ب la première méthode لقينا même résultat, لقينا بلي la réaction est totale في le sens 2 ب une constante 10 puissance 6. Donc معناتها في la règle de gamma اش دير؟ نعاود تحكم les deux valeurs de pKa تكلاسيهم في l'échelle de pKa من الصغير للكبير, تحط les acides sur la gauche, les bases sur la droite. تروح تشوف l'acide le plus fort, c'est l'acide qui possède une valeur de pKa plus petite, و la base la plus forte, c'est la base qui possède une valeur de pKa plus grande, ودير lien بيناتهم هذا يرياجي مع هذا pour donner ترسم gamma تاعك هذا plus هذا, l'acide, la base le plus forte plus l'acide le plus fort donne la base la plus faible et l'acide le plus faible. تكتب la réaction تاعك هذه هي CN- plus HF donne F- plus HCN. Donc هذه réaction prépondérante تكومباريها مع اللي مديناها لك تشوفها باللي هذا plus هذا donne هذا في هذا تقول بلي la réaction dans le sens 2. Pour calculer la constante تاعها هنا méthode simple, directement, c'est K équilibre, c'est 10 puissance la valeur absolue تاع delta pKa تخرج 10 puissance 6 وتقول كبيرة 10 puissance 4 تقول réaction totale dans le sens 2. إلا كانت صغيرة على 10 puissance 4 تقول la réaction est partielle dans le sens 2. تقعد toujours dans le sens 2, totale ولا partielle. Tout dépend de la valeur de pKa.